Mkulu ozenga milandu ya boma wati apita ku bwalo la milandu la High Court kukapempha kuti bwalo liwunikenso chigamulo chimene linapereka pomasula mlembi wa mkulu wa Malawi Congress Party MCP Richard Chimwendo Banda. Uthenga omwe wayikidwa pa tsamba la mchezo la Facebook ku nduna yoona zachilungamo kapena kuti Ministry of Justice wati akufuna kukapempha apilo posusa chigamulo cha bwaloli. Izi zili chonchi pamene bwaloli linawunika nkhani ya kumangidwa kwa Chimwendo Banda omwe anasungidwa kwa nthawi yayitali mu chitokosi. Ndipo oweruza milandu Kenyatta Nyirenda lachitatu adagamula kuti Chimwendo Banda amasulidwe poyembekezera kuti azamve mlanduwo pa 23 January mchaka chomwe chino cha 2026. So malingana ndi mkulu ozenga milandu ya boma kususana ndi chiganizo chimene adachita a Judge Kenyatta Nyirenda apo amatsula amenewa Richard Chimwendo Banda kuti atuluke ndi kuti ayembekezere pa 23 January kuti nowa kumulandu wawo uyambe kumvedwa. Ndipo malingana ndi kugamula kwa amenewa a Judge Kenyatta Nyirenda ndiye kuti wowa adathesa remand warrant ya 90 days imene idalipo yomwe imalola Richard Chimwendo Banda kukhala kumeneku kundende kwa matsiku 90 poyembekezera kuti mlandu wawo uyambe kumvedwa. Monga tikukumbukira tidakupatsirani sabata yatha video imene tinkafotokoza kunena kuti bwalo la milandu la Supreme Court of Appeal lidakananso pempho la Richard Chimwendo Banda loti amvedwe pa pempho lawo la belo. Ndipo malo mwake bwaloli lidanena kuti iwo akuyeneleka kupitirira kukhala kumeneku kumaula prison kufikira pa matsiku awo 90 akwane. Komano lachitatu langopita mpomwenso oweruza Judge Kenyatta Nyirenda pomwe amagamula kuti Chimwendo Banda amasulidwe poyembekezera kuti adzamve mlanduwo pa 23 January. So boma lasusa komanso siri kugwirizana ndi chigamulochi. Amenewa Richard Chimwendo Banda adatengedwa pa 12 December mchaka cha 2025. Ndipo mene tikuteremu ndiye kuti adawatulusa pa 14 January kuti ayembekezere pa 23 kuti mlandu wawo ukalowe mbwalo. Komano malingana ndi remand warrant yomwe idatuluka pa 15 December mchaka cha 2025 iwo amayeneleka kukhala kundendeku kwa masiku 90 kuyembekezera kuti mlandu wawo uzayambe kulowa pa bwalo la milandu. Amenewa Richard Chimwendo Banda akuwaganizira mlandu ofuna kupha yemwe adakhalapo membala wa chipani cha Malawi Congress Party, ndipo izi zidachitika mchaka cha 2021. Ndipo mkulu amene muzaka zonsezi adangokhala kaye ndipo kufikira pomwe Malawi Congress Party imachoka mboma ndipo pomwe DPP imayamba kulamulira ndipo pomwe mkulu amene amasegulisa mlandu umenewu. Ndipo kupatula kuti Richard Chimwendo Banda adamangidwa, anthu ena omwe adamangidwa ndi Avetumbiko Mumba, Jessica Bwira, Corini Zamba, koma padakali pano onsewa adatuluka pa belo ndipo akungodikira masiku omwe milandu yawo ikhale ikumalowa mabwalo a milandu. Anthuwa akuchitidwa accused pa milandu yosiyanasiyana ndipo monga Corini Zamba akuyimbidwa mlandu omwe akufotokoza kuti akuyankha mlandu omwe akuwaganizira kuti samagwirisa bwino ntchito ofesi yawo. Pamene Avetumbiko Mumba mlandu wawo ndi okhuza zomwe adalankhula mu nyengo ya kampeni. Pamene Jessica Bwira mabola milandu sadafotokozerebe mtundu wa Malawi za mlandu omwe iwo akuyankha, koma padakali pano adawatulusa pa belo. Ndipo kutsatira ndi kutuluka kwa amenewa Richard Chimwendo Banda, chipani cha Malawi Congress Party chakhalanso chikufotokoza zina zingapo ponena kuti akhala akumvanso mphekesera zonena kuti amenewa Richard Chimwendo Banda akufuna asekulidwe milandu ina pambali pa mlandu omwe akuwaganizira kuti amafuna kupha munthu. Ndipo mkulankhula kwawo adafotokoza kunena kuti zimenezi kuchita amenewa DPP ndizongoonesa kulephera kwawo malo mwake akufuna kumalimbana ndi mamembala a chipani cha Malawi Congress Party. Komano zangokhala zopereka mafunso kupyolera mu speech imene alankhula amenewa Jessica Bwira. Chifukwa ndikakumbukira bwinobwino mzaka zambuyomu amenewa Norman Chisale akhala akubwerera kundende kutha mlandu ndikuloweranso mlandu wina. So zikuoneka kunena kuti
kuwabwezeresa amene wa Richard Chimwendo Banda pa mlandu wina zikhala zosayenera malingana ndi kuona kwa amene wa Malawi Congress Party. Komano tili ndi umboni ndithu amene wa Norman Chisale nawonso akhala akuchitidwa detain kawiri kutuluka asadafike nkomwe kunyumba nkuwabwezanso kuti pali mlandu wina umene awatsegulira. So sizachilendo kuona munthu akutsegulidwa milandu iwiri atatha kumasulidwa pa mlandu wina popatsidwa belo ndi kutsegulidwanso wina nkubwerera ku ndende. So nkhani yayikulu ndimene tukamba kuna kuti wamkulu wodzenga milandu ya boma ndi ameneno akufotokoza kuti apitanso kubwalo la milandu la High Court kumene akapemphe kuti chigamulo chimene chachitika chowatulutsa amene wa Richard Chimwendo Banda chiunikidwenso. Ndipo mwachindunji ndinene kuti iwowa akufuna Richard Chimwendo Banda atabwereranso kumene ku ndende kumene akukhala pa remand ya 90 days chifukwa malingana ndi kuunikira kwa Supreme Court of Appeal sabata yapitayo adakana pempho la Richard Chimwendo Banda koma poyera Judge Kenyatta Nyirenda ndipo mwe amachita order kuti amenewa atulutsidwe. So malingana ndi mene tafotokoza boma likhala likuchita zoti bwalo la milandu la High Court lionikenso chigamulo chimene chachitika ndi amenewa Judge Kenyatta Nyirenda kupyolera mu zimene taona zimene anthu osiyanasiyana akulankhulapo akufotokoza kuti sadachitedi bwino amayeneleka amenewa akhale kumeneko chifukwa choti munyengo ya MCP nawonso akhala akukhesesa kuti anthu ena so iwonso ameneka amve monga ena adamvera mu nthawi yawo pamene wena akuti ayi mmene zatere muzachita bwino osamangonsunga munthu mwa unlawful kapena kuti mosasata malamulo malingana ndi kulankhula kwa anthu osiyanasiyana. Komano malingana ndi video imene tidakuwuzani kunena kuti lamulo limene iwowa amagwiritsidwira ntchito powatsongira ndi lamulo limene liwezeka gawo 75161B limene limafotokoza kuti onse amene ali ndi milandu ikulu akuyenera kukhala pa remand ya miyezi 3. So iwowa anawayikanso pa remand ya miyezi 3 koma malingana ndi lawyer wawo komanso mamembala ena MCP adafotokoza kuti malingana ndi mlandu wawo samayenera kuwayika pa remand ya miyezi 3 pamene inu ndine tikugwirizana pano kuti mlandu okupha ndi mlandu umodzi mwa milandu yoopsa. So kuwayika pa remand ya miyezi 3 nkolakwika. So nkhani yayikulu ndi amene wa Richard Chimwendo Banda koma padakale pano momwe tikupatsirani video iwo asalinso manjakayi mwa polisi ali kunyumba kwawo kumeneno akuna mpweya wina atatha kukhala kumene kumaula prison kwa nthawi ndithu kwa masiku pafupifupi 32 kuchokera pa 12 December kutuluka pa 14th January chaka cha 2026 adalowa mchaka cha 2025 ndipo adatulukano pa 14 January chimene ndi chaka cha 2026 ndiye kuti ndi mwezi ndi tsiku limodzi. Komano pambali pa zimenezo tisanamalize video timafunanso ndikudziwitseni kunena kuti Ezekiel Chingoma omwe adakhalapo nduna ya za chitetezo cha mdziko amene wonso padakali pano akuwasunga ku ndende kumene akudikira kutsegulidwa mlandu umene padakali pano apolisi sadachite disclose kunena kuti mlandu omwe akhale akuwayimba ndi wotani. So tikhale tikupatsirani malipoti azonse momwe zikhale zikukhalira monga takamba kale tikudikira kuti wamkulu wodzenga milandu akautsegulise mlandu kumene ku High Court kuti aunikenso chigamulo chimene chachitika ndi Judge Kenyatta Nyirenda pamene Ezekiel Chingoma akudikira mlandu omwe akhala kuwayimba tibwerenso pano kukupatsirani zonse zimene zikhale momwe zikuyendera. So mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu Mike Thompson ndipo ngati mwayikonda osewala kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa video zimene tikhakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.